Kas ano nga iti Dios nga kat mangpakawan, mga asi, kan mangpalintag iti maysa nga managbasol. Maysa nga saludsod nga awan iti mangisaludsod. Agsipud tahan nga kasasaludsod daytoy kadagiti tattao. Nga amo tayo met nga amin tayo nga tattao, patpatsyon tayo kun bigbigbigan tayo nga ni Apo Dios, mga asi, mangpakawan, manang parabor, ngam no apay nga han nga nakaskas daaw daytoy nga banag. Nga mamatiak nga no talaga nga naawatan tayo kuma daytoy, dapat kaskas daaw actually. Kaslamat lang jay grace, no apay nga kuna tayo nga amazing grace. Haanan nga amazing grace kadagiti tattao agsipud ta handa nga naawatan no anya nga talaga ti kaipapanan na daytoy. The same iti asi kan pamakawan ni Apo Dios, dapat mas daaw tayo ditoy. Han nga nakaskas daaw daytoy no han tayo nga naawatan iti kaipapanan na. Deta iti gapon no apa nga kahit nga pagsaritaan tayo tadta iti kinalintag iti Dios. Ngano pagsasawan tayo iti kinalintag iti Dios, the righteousness of God, ngay kat pagsasawan tayo ditoy nga amin nga ak iti Dios, aramid iti Dios nga kat usto. Kan kastamot nga sasawan na daytoy nga iti standard iti no anya iti usto, uno anya tinalintag ngay kat ni Apo Dios. Han nga nalintag ni Apo Dios gaputa ada ti pagtungtong pangalan na nga sabali nga lintag nga lintag iti nangat nga tuno isuna. No diket isunan mismo ni adda kunkwanan nature nan iti nalintag kat iso na iti standard no anya dagiti ibaga tayo nga nalintag wenno usto. Nga may sa kahit nga dagita iti sabal saklawon iti kinalintag iti Dios nga mabalin tayo nga pagsawan ngam ti kahit nga tutukan tayo tadta jay kinalintag iti Dios pagsawan tayo tadta iti kinalintag iti Dios maipanggep ijay role na akas may nga mangukom, akas may nga judge. Iso nga numaminsan ibagbaga iti Biblia di Salmo chapter 7 verse 9 to 11 nga ni Apo Dios nga kat righteous judge, may nga nalintag nga mangukom. Dito'y lubong dagiti kuna tayo nga judge, sakbay nga kuna tayo nga ibaga tayo nga nalintag iti may nga judge, masapul nga no anya no sino iti nagbasol, masapul nga nagbasol kat masintensyaan kat maikan iti hustisya, maited iti hustisya. Once nga ti may nga judge nga kat diyan naglawag nga nagbasol, ibaga na nga pakawanan na, kaasyan na, hanan nga nalintag dayta nga judge. Gaputa malakas uno gaputa kamag-anak nga kasjay, hanan nga nalintag no kasjay iti aramidan iti maysa nga manghukom. Nga palabsan na lang jay basol. Anay nga dayta iti gapo no apay nga datayo kat agmay-mayot mo tayo no ada iti makita tayo nga naglawag nga nagbasol, ne apay nga han nga nadusa. Apay nga handa nga dinusa. Ana nga iti hustisya, apay nga han nga naibalod. So ada iti riri tayo iti dayta nga mapaspasamak, taam mo tayo nga han nga nalintag dayta nga mapaspasamak. So kastamot iti Dios no kuna tayo nga nalintag ni Apo Dios kat maysa iso na nga judge. Masapul nga no kunana nga madusa iti basol, no kunana nga ada iti supapak iti basol, itong pal na diyay. No hanang itong pal diyay, madadaal hanan nga nalintag iti Dios. Masapul nga awan iti asi-asi, masapul nga awan ti pakapakawan. Dayta ti aramidan iti maysa nga nalintag nga Dios. Hana nga palabson iti basol. Apan tayo iti Biblia, kuna iti Biblia nga amin nga tao nagbasol. No amin kayat nga sawon may saka ijay ang nga exempted. Sika iti may sa ijay amin tayo. Tadta no pakawanan na ka ni Apo Dios, no kaasyan na ka ni Apo Dios, haanan nga nalintag iti Dios. Mabalin nga katawaan ni Satanas ni Apo Dios, mabalin nga uyaw ni Satanas ni Apo Dios, taayan na nga jay kinalintag mo. Han aya nga ti no nalintag ka dapat kat no kunam nga madim iti basol, no kunam nga basol dayta kat ada supapak na, han aya nga dapat nga awan ti pakapakawan, awan ti asi-asi. Ni apay nga pinalabas mo laeng. So hanan nga nalintag iti Dios. So kaslakas jay kuma iti uyaw ni Satanas. Isu nga dito iti saludsud tadta nga apay ngay ngarud nya apay ngay ngarud nga ada ibagbaga iti Biblia nga ada pinakawan iti Dios. Hanan ngarud nga nalintag iti Dios.
sigon iti nagapuan mismo iti word nga righteousness iti Hebrew kan Greek nga kata no English pagbalbalin tayo nga two words righteousness kan justice ngam jay original nga nagapuan nga word nga kata han nga masapul nga agbalin nga two words detoy may isa nga word ngam implied jay justisya. So apay ayan na nga iti justisya no mamakawan ni Apo Dios. Awanan hanan iso nga nalintag iso nga dayto iti agbalbal nga salusod kas ano nga rod nga ibagbaga iti Biblia nga adda ti pinalintag na dagiti mamati kinaasyan na dagiti mamati pinakawan na ayan na nga diya kinalintag na ayan na nga diya hustisya nga dapat nga ipakat iti maisa nga nalintag nga mangukom dayta iti ipalpalawag dayta iti i-explain ipukpukaw ipakpakita jay inaramid ni Kristo Jesus jay cross ti Kalbaryo. Ipakpakaawat na dayta. Nga jay kinalintag iti Dios nga han nga mabalin nga mamakawan. Inyot kuna na nga mamakawan han nga agkuyog daytoy. No mamakawan iso na nadadaal jay kinalintag na. Han nga mabalin nga agkuyog. Ngam babaan iti ebanghelyo ni Kristo Jesus impalawag na nga mabalin daytoyen nga agremain ni Apo Dios nga nalintag and yet mamakawan iso na kadagiti mamati. Apay, agsipud ta idi na i-cross ni Kristo kat dagiti mamati may kinaasyan kan pinakawan pinalintag iti Dios. Hana kayat nga sawan nga nadadaal jay panangdusan ni Apo Dios iti basol. Masapul nga dusaan ni Apo Dios iti basol. Iso na lang tatin napasamak ditoy na makawan iso na ngahan nga nadadaal ti kinalintag na gaputa jay basol dinusa na ladta. Iso na lang ta sabalin iti nang ipapasan na. Sabalin iti nang ibubuhusan na. Sabalin iti nang tupakan na. Tupak na, impapas na, ijay bubugto nga anak na, ijay cross ti Kalbaryo, idi ijay nga ni Jesus, nagrigat, na ilansa, natay, na itanam kat nagungar. Dagiti mamati, nakaasyan, kinaasyan na, pinakawan na. Ngamahan na kahit nga sawan nga, awanan ti dusa iti basol. Nadusa iti basol, sabali lang iti nang itupakan na. Di bugto nga anak na. Iso nga numapang kayo ti Romans chapter 3 verse 24 to 26. Sasawon na to iti panakaagas iti pungtot iti Dios, panang justify ni Apo Dios iti tattao nga managbasol, gapu di inaramid uno gapu di blood of Christ nga ibagbaga nadtoy di verse 25 nga no kuna nga blood of Christ pointing ijay inaramid na di Kalbaryo, di sakripisyo na di Kalbaryo. Kat idi inaramid na daytoy nga mabalin na nga mangpalintag iti maysa nga banagbasol kuna na ti verse chapter 3 verse 24 nga 26 kuna kuma it was to show his righteousness at the present time. Tapno ipakita na nga nalintag isuna. Dito mat lang itiga po na apay nga sungbata na dito sa lusod nga ni apay nga han nga basta mamakaw ni Apo Dios. Apay nga masapol nga madusa ni Jesus. Hankit di nga kapakawan kat nalpasan. Ay na nga di kinalintag na no han nga dusan iti basol. Dinusa na di bugbugto nga anak na nga kunan to it is to show ipakita na nga talaga nga nalintag iti Dios nga masapol nga dusaan na iti basol. Katadta mamakawan man isuna kadagiti tattao nga mamati ngam sana kayat nga sawon nga naawan ijay panangdusa na iti basol. Inala ni Kristo. Tinainumaan lang dagiti namati nga kata jay dusa iti basol lakat inala ni Kristo. Isu nga kuna na iti Romans chapter 8 verse 1. There is no more condemnation kadagiti adak ni Kristo. Kadagiti mathan nga mamati, dusaan lang nga dusaan iti Dios iti basol. Isu na lang ang tatinay dumaan damat ijay ton imperno nga agnanayon. Han nga mapukaw, han nga maawan ti kinalintag iti Dios. Madusa iti basol. Dusaan na nga dusaan iti nagbasol. Whether ijay na dinusa na ijay cross ti Kalbaryo baban ka ni Kristo, wenno madusa ti tao ijay imperno. Kadagiti mamati nadusan ti basol la imbaklayan ni Kristo ijay cross. Awan ti basol ni Kristo kuna na iti Biblia uray basit nga basol. Ngam no hapay nga nadusa isuna tapno ipakita iti Dios nga nalintag isuna. Inyat mabalin na nga palintegan kan pakawanan dagiti mamati.
Daytoy tinaawatan ni Apostol Paul. Daytoy tinaawatan dagiti apostoles. No apay nga dagiti apostol ni apostoles daga Apostol Paul, no apay nga uray uyawon ti tattao isuda, uray ano pan ti tattao isuda, uray patayen ti tao isuda, naawatan da daytoy nga mensahe. Isu nga andala ta ikas kasaba ti ebanghelyo. Ibagbaga iti Biblia nga minamahaag kadagiti tattao daytoy. Minamahaag nga mensahe daytoy. Han nga ma-match ijay, han nga relevant daytoy ijay nature iti tao. Awan ti ka-attract ditoy nga mensahe. Ngam gaputan na awatan da nga daytoy lang iti wagas tapno ti tao nga ket mabalin nga mapakawan, mabalin nga makaasyan kan mapalinteg iti sanguanan iti Dios ket maisalakan, ikas kasabada daytoy. Nga isu met aramiden tayo tadta or iti wagas lang iti Facebook ket maipukaw tayo lang daytoy nga ebanghelyo. Agsipud ta na adu itadta iti kasaba nga mabalin tayo nga kaisalakanan nga hanmat nga day ikas kasaba ni Biblia may panggap di naramin ni Kristo Jesus di krus nga umanay nga pakaisalakanan da, umanay nga akseptaran ni Apo Dios isuda baban iti pamati. Nga uray met lang di tempo ni Apostol Paul no ituloy di Romans chapter 3 verse binasa tayo 24, 25, 26, ituloy di 27, 28, 29. Dayta itiga po no apan ko ni Apostol Paul nga ay nangay nga rod may salakan kayo tayo ba, may salakan kayo ba baban iti linteg, haan masatisfy ba nutong palong ba iti linteg ngay kat perpekto kan hang kanat nga perpekto kat nuang ka nga perpekto masapul lat nga madusa iti basol kan diyan nagbasol. Isu nga kas ano nga ibaga tayong madus mangisalakan iti linteg, haanan isu nga de kuna ni Apostol Paul diyan so nga awanan ti agpalastog. Tababan lang iti pamati, maisalakan dagiti agbabawi, kan agtalak mamati iti dati nga inaramin ni Kristo jay cross. Awanan ti sabali nga panakaisalakan. Once nga masukatan dito nga mensahe, kuna ni Apostol Paul jay Galatians chapter 1 nga mailunod dagiti anghel nga sukatan da dito nga mensahe iti panakaisalakan. Kat sapay kuma tasika iti maysa nga idalan iti Dios tapno maawatan tayo ti kinaimportansya na iti natayan ni Kristo. Tamamati ak nga adu iti apan di imperno nga ibagbaga da nga mamakawan ni Apo Dios man nga asin ni Apo Dios nga mapanda di imperno. Gaputahan da nga naawatan iti kaipapananay nito nga imposible nga mamakawan ni Apo Dios, imposible nga mga asin ni Apo Dios. Masapol nga dusaan iti managbasol. Ti pag-asa lang iti tao nga ibagbaga iti Biblia nga naimbag nga damag ngay kat mabalin ni Apo Dios nga mamakawan. Hanan nga dusaan iti basol iti tao no mamati da iti ebanghelyo ta ijay ebanghelyo ijay nga naala ti dusa, inalan ni Kristo iti dusa iti basol. Sapan kuma tanalawag daytoy para kada tayo amin.